today's recipe, I am going to cook deep fried stuffed bamboo shoots with authentic Thai dipping. สวัสดีค่ะ everyone Monday new recipe welcome to my channel Nin is cooking so today I am going to cook น้ำพริกกะปิกับหน่อไม้ยัดไส้หมูสับ and today we have special guest พี่แอน from Street Delicious สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแอนสติตาลิเชียสค่ะ วันนี้ขอมาเป็นเกรส ใช่ so she will be my มาเป็นลูก special มือ guest and be my helper for cooking today are you ready let's go we decided to start with the น้ำพริกกะปิ first How and peel garlic เยอะไปไหมพี่ Add shrimp paste. How it built with garlic. Add palm sugar. พี่ต่อเลยใช่ไหม ครับ Mix it well. โอเคไหมโอเค next chili ดึงออกเลยจ้ะใช่ไหม เอาควันพริกออก คอนพริกออก so now me and พี่แอน we just remove the tip of the chili because this part you cannot eat it's too hard Pound chili with paste. Just roughly pound it. it smells so good หอมเนาะพี่แอนเนาะ หอมกลิ่นพริกขึ้นแล้ว คือพริกกับกะปิอ่ะพอมันคลุกเข้ากันแล้วแบบกลิ่นมันแบบใช่เลย ใช่ไหม น้ำพริกกะปิ we talk about a smell of chili and shrimp paste is smell very Thai and very good ใช้วิธีการคือคนไทยเขาจะแบบ so for Thai people we will cut it half and then we will remove the skin พี่แอน she know how to do it นั่นแหละ actually เก่งอ่ะ who said she cannot cook You. เฮ้ย Add it into the paste and pound it as well. เพื่อเอาไว้ใส่ Slice lamb. And remove the seeds. Then squeeze it to add fresh lamb juice to the paste. ไม่ค่อยมีน้ำ the lemon is not have much juice Add fish sauce. A bit of water. Mix it well. And taste it. ไอ้วันเทส spicy so good อร่อยเนาะ อร่อย อร่อยมาก ค่ะ เดี๋ยวเรามาหมักหมูกันเลยนะคะ Okay so now we are going to marinate the pork Prepare one garlic. Add coriander root, white and black peppercorn, coriander seeds, and pound it.
Add to the pork. Then add sugar, salt, and soy sauce. Mix it. หอมรากผักชี Smells very good. หิวข้าวท้องร้อง Hungry. Now, finely chop green onion and coriander. Add to the pork as well and mix. เดี๋ยวต้องใส่ไข่ด้วยนะต้องหมักตอนไข่ใส่ตัวนี้เลยหรือเปล่า ไม่ค่ะ We marinate just with seasoning and green onions, coriander, and then we will stuff in bamboo shoot. แล้วก็ egg and flour we will make it for deep fry เอาไปทอดเอาไข่กับแป้งผสมกัน โอเคพี่แอนช่วยจ้ะ พี่แอน she will help me. Peel your bamboo shoot. นี่เกือบทิ้ง จ้ะ กินอันนี้นะคะ ไม่กินอันนี้ We will eat this นะ for this one we don't eat นะ ไปAnd cut out the hard part. นี่เหมือนเนื้อไก่ It's very soft. After we remove the skin, we have to wash our bamboo shoot because they still have some hair stick on it. And 3 of them we can make deep fry stuff. But like this is cannot. So we will eat it with น้ำพริกกะปิ like a dipping. Just Use a fork to start opening your bamboo shoot. I recommend that you use a fork and not a knife because with a knife there is risk to cut the bamboo shoot too much and can't stop it anymore. ก็ทำเลย เดี๋ยวพี่แอนก็มันออกมา มันออกมานี่ ใช่ เลย แล้วก็ตักสัก ตักช้ ช้ อ อน น ห นึ นึ่ ง ง เยอะไหม ไม่ต้อง ประมาณนี้นะ ได้ So I told พี่แอน to open the bamboo shoot like have a hole inside and then we will put 1 tablespoon of marinate pork and then ก็ press it ต้องกดเข้าไปด้านใน กดเข้าไปด้านใน กดเข้าไปอย่างนี้แล้วก็แบบเหมือนม้วนๆมันให้มันแบบให้มัน กลมๆ ใช่ and then we have to press our marinate pork inside the bamboo shoot and make it full อันนี้ยังไม่ full ยังไม่ full เนี่ย it's not full now เนาะ it's not full อ่า yet ก็ put more add more ใช่ตัวนี้เลย ใช่ฮะแล้วก็after you put the marinate pork you can roll the bamboo shoot then you can see it like this is full enough or it's not ใช่พี่แล้วก็นี่หนูเอาอยู่ที่พื้นก็หมุนมานี้ roll it we have to roll it เนี่ยเย้ สวยงามมาก Nice แม่คะ Be patient don't break your bamboo shoot โอ้อันนี้สวย Mix flour with 1 egg and some water. Dip your bamboo shoot and cover it all over.
Now, fry it. Use low to medium heat because you don't want the outside to be burnt and minced pork not cooked.ตักใส่ดื้อเหมือนน่องไก่มาก Look like a deep fried chicken. So now me and P Ann will try our result. How it look like? How it taste like? เอาอันนี้ก่อน อันนี้ เราหั่นครึ่งเนาะ ได้ค่ะ I will share with her ไม่ต้องนี้ดีกว่า half อุ้ย น่ากินมาก ใช่ นินให้พี่อันใหญ่ ขอบคุณค่ะ I give her a big one ก่อน นี่ค่ะ try without sauce เนาะนี่ ชิมหมูก่อน อร่อยเนาะ อร่อยใช่ไหม it's very good เอานี้นะจิ้มเลยนะคะ ชอบราดแบบนี้ I mean the bamboo still soft crunchy I don't know how to explain but it's very nice you have to try it ไหน หอมมาก ลอง try with น้ำพริกกะปิบ้าค่ะเหมือนไหมคือจะบอกว่า กินครั้งแรก คือหมูอ่ะสุกพอดี แป้งกรอบพอดี คือทุกอย่างลงตัวแล้วก็หน่อไม้ต้ม คือพอผสมกับเนื้อ มันแบบนัว She compliment me she said this is her first time that she tried this recipe and she said it's perfect ไม่เค็มไปไม่หวานไป นี่ พอดี the taste is just perfect and the texture is perfect too okay let me tell you about Bian she also have YouTube channel what is the name Hello I'm Ann Street Delicious ของเราเป็นสายกินสายเที่ยวค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ so her channel mostly is about food and travel go check her out it's so beautiful as always don't forget to subscribe leave me a comment share also shop that like button thank you for watching see you next Monday ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ Bye บ๊ายบาย ฝากติดตามด้วยนะคะ หิวแล้ว ลุยค่ะ eat